line truck pen auto angbong ahir ingtangrak pen kachetong. Congress Rat Chari Asong atum pen APDCL circular burning program lapen kangdang amei kangnipon. Ingdeng 50 Sertalin KYF katalon ponji aphan pini tirikam amei sengpon tanglo. LYT meiphu Elwin Timung ahin pen japon linsi Lumbajong mate Nailalong ahavar anatthu kahumri dam. Aphrangsi North East Karbi Live kelang arat do-an aphan kardom pajir-iklo. Neli birta thanbangpi Sami Merlin Ingti Katharpi. Tadi pini Prime Time birta angton pen arjupon-ik tha. Line truck pen auto angbong ahir ingtangrak pen kachetong. Dokmoka hithi pen 2 kilometer sose chot Krongphli atovar kachetok along patobe ajo porphai 10 ra minute 20 apor malom line truck kepachat parpik ajok aphrang kedambom auto truck aphan kepatongdun ahir ingtangrak ajok bangpho angbong pen inut abang apran dam nangjuilo. Lapen nangkethandun ateng ke bangpho angbong pen motor katevar abang amen Promit Singnar arta 30, lapen apran kedamjui Sanmiri Tissopi arta 28, Bamonkiri Singnar arta 12, Bochimir Singnarpi arta 4, Sukursing Tisso arta 8, non amat bangphli aphan keso kelangbom aphan DMC alongsi langponbomlo puta nangthandun lapen nangpachinidun ateng pulotangte Dokmoka arong ahin anat Timung arong amekar pusi nangthandun. Lapen kachetong ahem konglong line truck registration number UP 86A T 0985 lapen auto truck registration number AS 09B C 1846 henlo. Dentaghat pen Mizoram Hanse report, North East Karbi Live. Tangte non adunthu abirta arju-ik tha. Ingdeng 50 Sertalin KYF katalon ponji aphan pini tirikam amei sengpon tanglo. Pini Phre achiklo niphai 6 arni Diphu Taralangso KPH aklam along ingdeng 50 Sertalin KYF katalon ponji aphan tirikam amei sengpon tanglo. Jongpon May 1974 aningkan Karbi Club Rongnihang Diphu along Karbi Cultural Society atum pen Karbi Youth Festival talonbom vangbomsi non nangkeleji asengkan 2024 asengkan anke ningkan 50 mate Sertalin asengkan lo. Bangso ningkan 50 kechok Sertalin asengkan katalon alir acham pen katalon ponji aphan pini Karbi People Hall along pini tirikam amei sengpon tanglo. Bangso tirikam keseng amei along KCS meiphu Chandra Sing Kro pensi mei chepahemphupon. Alohi aman pen kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen manpeng alohi Karbi Anglong SP Sanjeev Kumar Saikia, Karbi Anglong DC Madhumita Bhagwati, KLA Barim Ingti, MP Horen Sing Bey, MLA Bidya Sing Engleng, MLA Dorsing Ronghang, EM Surya Rongphar, EM Amar Sing Tisso, EM Richard Tokbi, MAC Johnny Timung lapen EM, MLA abarim lapen KSA klembangphu bangphi anparta jutang jubat kachinghon atum chetongdun. Pini bangso tirikam amei along kadokave sub committee 20 an sengponlo. Bangso sub committee kesengponji lake non nangkeleji Phre achiklo niphai 15 arni KPH aklam alongsi sengponpo puta birta ripdunlong. Mei sengpon bangso tirikam amei along Bidya Sing Engleng MLA lapen Richard Tokbi EM atum aphansi meiphu lapen kongchun abang lapu pekponlo. Lapen anpar Karbi Anglong Autonomous Council a CEM akhei Tuliram Ronghang pen chenglok MP, MLA lapen penang an kethek kere atum aphan bidi mei kesengpon kechunpon pamelo. Isi alam lahenlo pini ni kadokave Karbi Anglong arat pen kachiningri abangke lahenlo. Je penang labangso arong aje abangke, rong aje boluma kali. Penang abangke isi abangke Sertalin karcho katalon lapen Bharat a President si kevangji. Lasi kadokave Karbi Anglong arat ba Karbi arat do-an tame labangso arpu abang nangdengdun nangji. Kosonsi ingsamjin pen rong aje atum katalon pon thekji ma, lapen Karbi akhei kosonsi angsong le dunji ma, halabangso aphan matha pon pen kadokave Karbi arat ta nangchetong dun ningthe si Karbi arat aphan neli puthot Karbi jutang jubat akardom pajir thore thotlo. Ji aphan si pini ke Tirikam Amei keseng. Laso Tirikam Amei keseng along nelitum aphan nanghanglo, nangdunlo. Lasi laso kosonsi kapachunji ma, laso aphan si Tirikam Amei si kechensi. Ningkan phokep chepo non. Arkoi 2024 aningkan, Arkoi niphai 12 pensi cheng-ikpo, 19 an. Lasi laso aphuthak party dhorom chipupepin pen kosonsi katalon pon thekji ma, laso aphuthak si pini Tirikam Amei abangke keseng lanchot. Karbi Anglong Diphu pen Prodip Rongphar report, North East Karbi Live. Tangte non adunthu abirta arju-ik tha. Samelangso Chiring-Ingti arong arat thurpaksi rong angbong Korkanthi So-alangroi along chek adolong selam pon. Pini Phre niphai 6 arni lake krephli Korkanthi constituency keparlo Samelangso Chiring-Ingti arong arat atum aningkanvang ta barla apor ahut lote rong parai harai kachedam kachevang kesung non pu anta jok un-elang. Lasonsi labangso Korkanthi So-alangroi kepangkai pen ajok rong thom phli arat atum aningkanvang kedam kevang kesung chetong nangbomlo. Kedamtang ta aphong aphong social media chatai along sitame paklang ponbomlo, bonta pini arni anta thangnat abirta kavedet ajok methang kedam kevang kejoike nangji pu matha pon pen chip pen chek adolong selam pon. Hadak arat atum alamthe Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso aphan kanghon kajinso pen prapjin pen mesen adolong nangpivek tha pusi rong phli arat atum ahin pen choningri pon. Dentaghat pen Mizoram Hanse report, North East Karbi Live. Tangte non adunthu abirta arju-ik tha. Ser 10 atum pen VDC lapen delimitation aputhak chingvai ajaimek kapaman pon. Kedamtang Phre niphai 5 arni lake 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Dolamara Police Station angkang Dolamara Cultural Complex along Duarbagori Ser 10 mate rong asar do-an VDC lapen delimitation aputhak chedondun thekthe pusi Ser 10 do-an chingvai ajaimek kapaman pon. Lasonsi pini pherangke atum along nangkethandun ateng ke pini nelitum Ser 10 mate rong asar do-an chingrum nangkok ajoine ke non hetjong council pen kepangdak pon aputhak aphrang ke TVDC mate Traditional Village Development Council pulo, non ke VDC, Village Development Council pusi nanglarphit asonlo. VDC pulotangte nelitum chedondun thekthe. Athe VDC pulotangte ilitum traditional pindeng sumpot lapen jutang jubat kalidetpo puta nangthandun. Lapen non TVDC jongsi nangpajun pipe pulotangte nelitum Duarbagori angkang ke non kevangji MP election ahut ke ruling party non lapen ajat party non nangpalut longle pusi pini along cheparai pon puta nangthandun. Lapen delimitation aputhak sitame nelitum Duarbagori chekso pen chenglok Kerekrem Kro arong an Bokajan LA along pen Howraghat LA alongsi ne parlo pondet aputhak nelitum rong asar hoi pen sitame chedondun thekthe pusi pherangke atum along nangthandun. Tangte rong asar atum pen lamthe le arju pon sinang. Ke bitung aphan kardom pilo aphansi, lapen ladak nirep Duarbagori Karbi Rong Asar Amei kadokave arong tin pen kevan sarla rong asar atum do-an. Si pini jasemet pen itum bangso amei along cherai pon. Non het keklangtang alam. Ya nelitum nirep ahavar pen Karbi Rong Asar Amei pen ke jatian la non TDVC aputhak jongsi nelitum aphan pachunche pulote nelitum sodak pen kachesong ta nelitum klem pon nangkok, deng pon nangkok ji. Athe non kedotang an ketheklong council pen jitu kecherai pon TVC pu aputhak abang nelitum chedonde. Athe TVC along jongsi nelitum chedondet pulote ahok hak nelitum Karbi akhei atum abangke emethang akam, emethang alongri alongpat, emethang arong rup aphan thangnat kachejaji atovar ave. Lasi nelitum methang ahokpet TDVC abangsi nelitum akenang do, lapen nangvekji pusi nelitum pini cherai pon. Lapen hini aputhak lahelo delimitation aputhak. Jongsi la non ketheklong ateng pulote krem kru pen Kakojan Chekso pen an lapen Deithor Deihori pen ma ke kai ateng dothot. Te puvoiphit ta nelitum langlo munthi lap. Athe hala kepondet atum aphanta kelukson do lapen lapu non pondetji pu atum aphanta kelukson do. Athe pima langle pulote itum Bokajan homosti along kadokave langlap pulote maximum itum Karbi atum ke kekom akebat pen itum ke 40% si Karbi atum dochot. Lasi mo apor itum jongsi election kepathu ahut pulote Karbi a-candidate, Karbi akhei atum ta kehai dunji thangta tovar ave. Lasi pondet atum ta ke-loss do, ponpedet atum ta ke-loss do. Lasi bangso aphuthak ke ilitum papon longle pu along bangsi ilitum kadokave lake kedo-an arong asar, Duarbagori, laso nirep Karbi Rong Asar Amei along kedo abitung an abangke labangso chepaklem kedeji aphan masi itum jakong horang chetodunji, cherapdunji. Lapen sorkar, majok sorkar le vang putame, la itum aphan komat ma nangkeklempiji, bangso sorkar ba labangso abangphu atum masi itum rapchotji election aphuthak ta. Athe non BJP pu alam ave, Congress alam ave, APHLC alam ave, thang alam ave itum along. Komat ma nangkeklempi, labangso keklempi aphuthak si itum ke chedondun thekchotji. Lapen non kevang het kevangji non chiklo jon pho jon throk aphi pilo pulote election kevangvekpo. Labangso election ahut ta nelitum jongsi TDBC aphuthak thangnat alamthe alam klar ave pulote nelitum sodak pen rong rup pen labangso a-election aphuthak rong rup along ta kerap nelitum aphansi nelitum cherok tok pen anuttin arong asar ta mathalo. Lasi ilamthe la-ansi tono. Tangte la non LA aphuthak la non kikhibom asorkar atum aphan nelitum pilo choningri ko? La non kevangbom sorkar, dobom sorkar atum aphan nelitum choningri kangtung mang lalo. Jongsi ahok ha Karbi akhei aphan inghon pulote la non kedotang delimitation aphuthak ta laso ateng SSS pado nangpo, kai ateng Bokajan ha krem kru pen. Ato ha Deihori Sengna arong, laso dak abang Deihori, laso dak abang kai ateng Bokajan homosti along dun nangpo. Lapen hini aphuthak TDBC abang mesen pen nangpachunpi nangpo. Nangli men, nangli men sanik ta? Nangli men sanik ta? Neli men Borsing Ronghang, neli Hemari Ronghang, Rong Asar. News Desk Report, North East Karbi Live. Tangte non adunthu abirta arju-ik tha. Lumbajong Youth Team mate thihek pen LYT maiphu Elwin Timung ahin pen japon linsi Lumbajong mate Nailalung ahavar anatthu kahumri dam. Pinpur ponme Nailalung ahavar along rongkep sose Karbi Dimasa Garo Hmar atum pen dorapsi ningkan 100 mate 100 years sose boche pon-etlo. Labangso ahavar bonta isi ningduk meme alap abangke Nailalung ahavar lake Karbi Anglong capital mate ahempi alongsi dodunlo. Diphu pen kilometers 15 anvetlo bonta laso ahavar nonpu arni anta kemesen lo charli ahem avelang. Rongkep sose arat pensi Sarthe Phangcho LP School ihum anvet ladak kacharli osomar atum LP angden an pass lo tangte Langsoliet, Borlangpher, Diphugo Boys Girls High School, Rengbong Hom la-ansi charli vang nangkokji. Athema ladak ME School ahem avelang. Laso angbong pen kedam kevang atovar mate road communication avarsai nonpu arni anta kemesen kacheleng atovar avelang. Arlosomar keso, delivery keso, iphu epok keso, paracetamol imu chonamji aphan anta kesung thektik alongsi do. Nonpu arni chechakpon nanglang. Karbi Anglong Autonomous Council kachari ajakong kelong pining asengkan anke ningkan 77 paretlo. Aphong aphong Karbi Anglong Autonomous Council kachari ajakong kelongtang ASDC, Congress lapen non kedobom BJP party atum sitame Lumbajong constituency arlo rural areas atum aphan pi apotsi nangkelang nangkepangkre ave titilo puta LYT maiphu Elwin Timung ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe atum aphan karju padopon. Karbi Anglong Autonomous Council kachari bom BJP party atum ke Central, State lapen ladak Council along an sitame nanglitumsi kachari ajakong longponlo. Lasi non kikhi bom Karbi Anglong lapen Dima Hasao MP Horen Sing Bey, 19 Diphu LAC MLA Bidya Sing Engleng, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, Lumbajong constituency mate Karbi Anglong Autonomous Council MAC Johnny Timung, nanglitum aphan ilitum LYT Lumbajong Youth Team ahin pen choningri pon ke labangso ahavar arat atum aphan kanghon kajinso pathe ponra prapjin pen mate immediately pen kedo-an kesung pen pajok pon sirak tangji aphansi nanglitum aphan choningri ponlo. Aphrangsi pini nelitum dak Lumbajong Youth Team ahin pen havar nangkehumri mate tour program asonlo. Nelitum pi apotsi lason humri nangkok ma pu kepathedam pulo tangte nelitum laso asai kedeng nangkok abang ke lapulo, ilitum Lumbajong ahavar capital along kedodun. Laso Lumbajong a-constituency, Lumbajong a-constituency pini arni ko-ansi develop ma develop ble lang ma pu labangso rat athengno kepaklangji aphansi pini nelitum humrilo. Theklonglo nanglitum tonon hala 8 kilo university pen vang parpuk atovar nangtum theklonglo bojo. Lake nelitum ko-an puru puru pen kedo sitame pini arni lason atovar, lason atovar si dolang, lasonsi chelatdun nangbomlang, lason akesung si itum Lumbajong arat atum chechakbom nanglang. Lasi non kevang, non kedobom development asorkar si central along tame alangtum dolo, state along dolo, dak council along dolo, lasi laso atovar nangtum BJP a-government atum, nangtum athim mate nangtum athepi asemi ateng pen nangtum matha ponra, ardi an ponra labangso Nai Nailung ahavar aphan kemesen atovar kepipon serakji aphansi pini neli Lumbajong Youth Team ahin pen sitame nangtum aphan choningri suri suri. Manja pen Momita Timungpi report, North East Karbi Live. Tangte non adunthu abirta arju-ik tha. Congress Ratchari Asong atum pen APDCL circular burning program lapen kangdang amei kangni pon. Nijang Karbi Anglong Dongkamukam rongsopi Congress Ratchari Asong methang asai hem along Congress Ratchari Asong atum pen APDCL circular program lapen kangdang amei kangni ajaimek kedeng pon. Kevangji kilik ahut Congress Ratchari Asong atum ingdang kring pen kachepatedun pen kachepahai pon thekji aphan pura pini Dongkamukam Congress asai hem along kangdang amei ingni ponlo. Lapen non kedobom BJP sorkar atum rat aso atum aphan ason ason kecho ahormu pen danglok petrol, diesel lapen dawai anam kepaso kadokave arat ta thekphronglo. Lasi lapuson ador kepaso ajok kachesong sitame abatai batai dengponlo. Lasonsi puthot lapu anat rong aso atum kachethor meri hing anam sitame non malom puthot unit isi along pen 1.2% kepabat asai langno lepai klemponlilo. Lasi lahai ahormu ador kepaso lapen meri hing kachethor along menmen anam kepabat khrak aputhak lapu anat West Karbi Anglong District Congress Committee ahin pen ning ingsamse si pini lethot sitame Dongkamukam rongsopi Congress asai hem athengno along sitame Congress Ratchari Asong aphan kekroi arat do-an chingrumsi APDCL department atum aphan lapen non kedobom BJP asorkar atum aphan un-an pinrem ponsi meri hing ador kepabat alo sitame me kaiponetlo. Lapen kevangjilang kilik ahut jongsi puthot Congress Ratchari Asong atum jongsi sorkar pulotangte hormu ador lapen petrol, diesel, dawai lapen meri hing sitame aphrang Congress sorkar kedo ahut ason anam kijum pensi rong arat atum aphan varsai pipon thuji puta lapu anat West Karbi Anglong District Congress meiphu akehai Sing Teron ahin pen pherangke athengno nangthandun. যে অসম চৰকাৰ আৰু বিদ্যুৎ বিভাগে ৰাইজক ৰাম টাঙোন দিছে, তাৰ প্ৰতিটো মাহতে বিদ্যুতৰ মাচুল বৃদ্ধি কৰা হৈছে। গতিকে যদি সেইটো ছিষ্টেমত গৈ থাকে, গতিকে ৰাইজৰ কাৰণে অশান্তি সৃষ্টি কৰা হৈছে, ৰাইজক ৰাম টাঙোন দিছে, দুখীয়া শ্ৰেণীৰ কাৰণে অৱস্থা বেয়া কৰিছে। গতিকে সেই প্ৰতিবাদ আমি কৰিছোঁ আৰু প্ৰতিবাদ কৰি থাকিম। যদি এইটো চৰকাৰে খালি ৰাইজৰ ওপৰত টেক্স লৈ শোষণ কৰি এই অৱস্থা ৰাইজক হাত নচৰা কৰিছে, গতিকে সেইটোৰ ওপৰত মানে মই প্ৰতিবাদ কৰিছোঁ। আৰু আমাৰ বিশেষকৈ আমাৰ আহিবলগীয়া অসম চৰকাৰ 2026ত যদি অসম চৰকাৰ আমি চৰকাৰ গঠন কৰিম, কংগ্ৰেছ চৰকাৰ গঠন কৰিলে আমি প্ৰতিটো ৰাইজৰ দুখীয়া শ্ৰেণীৰ কাৰণে আমি 200 ইউনিটকৈ আমি ফ্ৰী দিব বিচাৰিম। আমি ঘোষণা কৰিছোঁ, আজি প্ৰতিজ্ঞা লৈছে, আজি আমি প্ৰতিজ্ঞা কৰিছোঁ যে আমাৰ অসম চৰকাৰ 2026ত যদি আমাৰ অসম চৰকাৰ গঠন কৰে, তেতিয়া আমাৰ প্ৰতিটো ৰাইজৰ কাৰণে 200 ইউনিট আমি মাচুল নোলোৱাকৈ আমি সিহঁতক ৰেহাই দিম। Nijang Karbi Anglong Vothatlangso Hongkram pen Longki Rongpi report, North East Karbi Live. Tangte non adunthu abirta arju-ik tha. Amrit Kalash Yatra pu athepi enponsi Disobai pathu aklam along BMM Langsomepi Block ASRLM pen mei kangni pon. Lakha 20 Singhason constituency keparlo Phre niphai 5 arni Disobai pathu aklam along BMMU Langsomepi block keparlo SRLM ahin pen Amrit Kalash Yatra pu athepi enpon pen mei kangnipon. Bangso amei along jasemet chepatirpipon BPM Aroti Devi, BC Satya Timung, BC Budheswar Hanse, cherapdun atum The-ang CLF meiphi Champa Terangpi, The-ang CLF achunbang Mira Tissopi, Singhason Jevika Saiki, MBK Pospu Saki, Kriski Saki, lapen VO meiphi chunbang atum cherapdun. Alohi aman pen kachetongdun DC Madhumita Bhagawati, Sericulture Additional Director Rongbong Rongphar, DPM Sahadin Ahmed atum chetongdun. Mei along VO tin pen kevan atibuk sita The-ang CLF along pangrumsi DC Madhumita lapen BPM Aroti Devi atum VO 80 kachetong anghan mate sangti an pangvuisi The-ang CLF atibuk along thaptekang. Mei along DC Madhumita Bhagawati ahin pen self help group atum aphan kachingthurpon thekji aphan penang an lam thantekang. CLF meiphi Champa Terangpi ahin pen kaningjepon self help group nangklanglo pen penang an funds lapen loan sita SNG atum aphan piponlo puta nangpachinidun. Nemen Champa Terangpi, neli dak Singhason The-ang CLF president lo, lapen ko abangphu ke The-ang CLF along secretary lo, Mira Tissopi. Lasi pini bangso amei along ke dak nelitum Singhason angkang along pangrum lapen 80 a-VO do. Laso 80 a-VO pensi pini dak amei along chetonglo, lasi atibuk ta 80 lo. Lasi pini bangso amei along kachetong armung ke bang 120. Bangso amei along pini chetongponlo. NRLM nangklanglo pu pen ke self help group atum aphan penang akerap piponlo. Keprangsi self help group sengdet pen dak NRLM pen 5000 atangka ta prangsi piponlo. Laso pen adung abang ke CIF pu aphan ta 50,000 ta piponlo. Lapen adunthu abang ke ako camps pu, lata 10,000 piponthulo. La-anchot ta kali along NRLM pen chelangthupet pen ako puthot bank pen chingki chethan dam pen, ako bank atum pen ta kerap. I group alongsi, isi a group alongsi kedamtang aningkan ke lakh 5. Aphi sitame non 2023 aningkan pen abang ke kedotang SHG aphan anta lakh 6, lakh 6 si pipo. Sitame bangso lakh 6 angbong pen first installment ke lakh 2 piji, adunthu ke ako lakh 2, lasonsi kisti sat si pipo. Lasi non ako ke self help group atum aphan penang avarsai dolo pusi kita ning chethe cholo. Lasi kevangji aphan ta ansusi akimi keklem phri pachingthurji aphansi nelitum lake nelitum self help group atum a group tin pen longle kethap sorkar pen nangpinkhat pon aso lam aphan pen SHG level e thaptang-etlo, pini abang ke VO level atum labangso tibuk along aphan kethap apot, dak CLF level VO atum vansi sap sap aphan kethap tibuk vansi pini ladak CLF atibuk along kethap amei si bipon, lasi bangso amei kebipon ahut nelitum kachopha alohi do, dak bangso alohi nangchetongdun ke DC ma'am Madhumita Bhagawati pu, lapen ke adunthu sericulture pen Rongbong Rongphar, lapen itum district project manager sir. Lasi alanglitum pensi bangso amei pini pachun ponlo. Manja pen Momita Timungpi report, North East Karbi Live. Tangte pini prime time abirta lapu-an si kangton-iklo, kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme.